Tulaitakin ah Zomite sungah kipawlna tuamtuamte ZIUSA makaihna tawh Malaysia ah International Zomi Peace Conference cih min tawh kimuhkhopna nei hi. Hih kimuhkhopna thu kikupna ni nih sung February kha 18 le 19 a nei uh hi. Tua sungah a pai kipawlna tuamtuamte in ah kamkupna sung panin ah thukipsakna a neihnate uh Malaysia Zomi Nam Ni mipi mai-ah ZIUSA makai chairman Pu Nunpi in ah pulakna hong neikhia hi. Hih tawh kisai in ah a thupi tawmkhat ama i genna tungtawnin ah ensuk lehang pen kumpi theihpih minam khat suahzawh nading banah Zangkong ah Zo innpi khat lamzawh nading khentatna, thukhensatna kinei in ah, hih thukhensatna tungtawn in ah a paite tungah mimalte in ah Zo innpi lam nading vai-ah a bei ding sum le paite kipiakhia pah in tua tungtawn in ah sum le pai pen Kawlgam sum in ah teng 1000 le teng 400 val bang kingah thei pah hi ci-in ah hong pulakkhia hi. Hih inn lam vai ding tawh kisai in ah Kawlgam sunga ZYA te le ZIUSA te in ah panla dingin ah zong vaipuak kipia hi ci-in ah pulakna nei hi. Tua banah Zogam sungah sang khempeuh ah pen kumpi theihpih in ah Zolai sinsak zawh nading kihanciam ding ah hih Zolai kisin vai ding tawh kisai in ah ahih leh pen ZCLS te i tonggualh cih Zolai mal gualh dan tawh kisai tua laibu zong kizang pah ding hi ci-in ah zong kipsakna nei uh hi. Tua banah a thupi zaw deuh ah ahih leh pen Zogam sungah khamtheih guihtheih zavom a cing, beng a cingte pen mawhpaihna kipia hi. A lei ahi zong, a zuak ahi zongin ah a sem mimal khempeuh pen a mawhsakna uh mawhpaihna a pia uh ahi hi. Tua banah Zomi a kuamah peuh in ah i minam sungah thungetkhop ni ci-in ah February kha kal nihna nipi nihna in ah kiciamteh ding hi. Hih conference ah a thu kikupna sung uah thukhensatna a thupi diak teng tua teng hi in ah Pu Nunpi in ah hih bangin ah hong pulakkhia hi. Thu tuamtuam zong bel kikupna tampi tak om in cin hih sungah pen a thukhensatna uh i et takteh daihna om theih nading, kitkiliamna om theih nading cih min tawh kimukhawm in ah kikamkupna a neihna sung uah hih teng genkhiat uh pen a thupi lo tawh zong bel kibang sam in ahi zongin ah kimukhawm kei leh hih bang thu le la teng pen hong piangkhia lo ding ahih manin ah zong bel thupi veve hi. Tua hi in ah a dang thu tuamtuam genna zong bel tampi tak om in ah a diakdiak hih kikupna vai tawh kisai in ah kitkiliam kik theih nading cih min tawh kimuhkhopna tawh kisai in ah Reverend Doctor Pau Kha Nen in ah leitung bup hi ta leh Zogam sung diakdiak ah kilemna om theih lohna pen Pasian i masak khak loh man hi. A leitung thu in ah zong bel kilemna zong bel om kha thei mah ding hi. Ahi zongin ah thau muk suangin nasepna pen kilemna om thei bek ding a, tua lo Pasian i masak kei leh kilemna taktak pen om thei lo ding hi. Pasian i masak a kilemna i neih ngeingei a leh pen a puatham bek ah kitkiliamna hi lo in ah i lungsim tawng panin ah hong paikhia kitkiliamna hi pan ding hi cih thu tawh kisai ama i gennate ngaisuk khawm ni maw? Daihna ngah nangin ah a gamgam ah, a munmun ah, Asia gam ah, Europe gam ah, leitung bup daihna zongzong napi in ngah zo lo hi hang. Bang hang ahi tam? Pasian ahi lopi khat hong kham kha hi tam? Ngaihsut kikkik ciangin ah ei mihingte mah mawhzaw hi hang. Vantung mite in vansangvelna Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah nopna, kilemna, daihna, shalom om hen ci-a thupha hong tut napi un ah, en tua vantung mite lasak pen bungbu tun kha hi hang. A masate a masa bang a i koih ding? Pasian masak a, vansangvelna Pasian minthang henla, tua ciang bekin ah leitungah a deih mite tungah nopna om hen i cih ding. Mihing i masak leh Pasian i nunun khak leh daihna ngah ngei lo ding hi. Pasian mah masakin mihingte a nihna om lehang daihna ngah ding hi hang. Tutung in ah leitung bup a om Zomite lakah daihna, kilemna i zon ciangin, kilemna i zon ciangin a masa penpen a nong ngaihsut ding uh, mihingte in zon theih tah cia kilemna, daihna zong a, Pasian i nunun leh ngah zo lo ding hi. Zomi makai khempeuh aw, Zomi daihna deih Zomi khempeuh aw, Pasian na sakin mihingte, Zomite a nihna daihna i zon leh daihna ngah zo pan ding hi. Bang hanga Zomite lakah daihna om lo hiam cih leh Pasian na sak lo i cianga ei le ei i kithuah thutuah lohna peuh, gala kimu, sa kimu, kilemna om lo, daihna om lo. A masa penpenin Pasian na sakin, tua khit ciang khat le khat i paukhialh, i hamkhialh, i ngaihsutkhialh, i kibawlkhialh kha kam leh tuate mawhna kimaisak ding hi hang. Confession. Khial kha ngei guai, hong maisak o. Sorry cih ding van gikpi ngaihsun loinah daitakinah kiniamkhiatin mawhnate hong kipholakin kimaisakin Zomite kilem nading a step nihna pen, a step khatna Pasian na sak ding, a nihna mihingte khat le khat a khial khaten kipholak kikna, kimaisakna i neih ding. Daihna nam nih om a, Topa Jesu hong suah laitakna leitung buppi a uk Roma-te hi. Tua Roma-te ukna sungah kumpi minthang Caesar Augustus, Luke a lian 2 sungah na om a, tuipi tunga misuam misut thei khempeuh maisakinah, tua ahih man tembaw-te tuipi panin kho hong kap uh ciangin bang ci uh hiam cih leh, Caesar Augustus a khan kumkhua sawt hen ci-in thupha pai uh hi. Leitungah daihna omin Roma-te piak daihna, mi a kap nuamte thauvui thautang tawh, hiam le nam tawh sumai inah, tua pen ngongtatna zanga daihna. Ahi hanginah vantung mite inah tuucingte kiangah, vansang belhna Pasian minthang henla, leitungah a deih mite tungah nopna om hen a cih ciangin, the peace of Christ. Dena masa pen the peace of Rome, Pax Romana. Tua pen Pax Christi kici inah, Khazih hong piak daihna, ngongtatna thauvui thautang tawh i zon i ngah daihna hi loinah, lungsim tawngah daitakin Pasian phawka daihna, daihna ahihna tua mu hi hang. Tua leitungah i ngah zawh loh pen Pax Christi ahi. Pax Romana hi leh a gamgamah kumpite inah, hiamtawite inah, galkapte inah hiam zangin, thauvui thautang zangin daihna zong uh a, ngah lah ding a hang un ah mite lungsim sungah daihna om lo hi. Tua leitung bup a i zon daihna pen Pax Christi, the peace of Christ. Johan lian 14 sungah kong piak daihna in ah lungsim tawng, lungsim sunga daihna hi, ci-a gen mah bangin ah, daihna i zonna ah leitung bup kiu li-a om Zomite kisutuah in Malaysia gamah daihna i zon pen Jesu hong piak daihna, lungsim tawngah daihna, thauvui thautang zang lo a daihna ahi i zon. Topa Jesu in ah mualtung thilhna na gen a, mi kitawng kilemsak thei daihna a neite in ah thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau in Pasian tate cihna a ngah ding uh hi, na ci. Daihna pakta a leitung buppi a kikhawmte lo in ah daihna bawl dingin ah, peacemaker dingin ah, Zomite i omna a gamgamah, Europe gamah, America ah, ko Asia ah, i omna munmun ah bangci leng daihna bawlte peacemaker hi ding hiam ci-in ah i ngaihsut ding leh, tu tunga kimuhna ah bangci banga daihna bawl ding hiam, bangci banga daihna i minam sungah, a leitung bup ah daihna piangsak thei ding hiam ci-in ah i ngaihsut dingin, i minam bup in daihna i theihna in ah bang bulphuh le deih ka hiam cih leh, kipumkhat leng manawh ding hi hang ci. Kawlgam a te bekin daihna zong a, mundang a omte in daihna i zon kei leh, ahih kei leh mundang gamdang a Europe ah, America ah daihna zong a, Asia gam ah, India gam, Kawlgam te in ah daihna i zon kei leh hi thei lo hi. Tua ahih manin hih daihna pen i minam bup a i zon ding, i tuntun, i om omna, khualsatna mun khempeuh ah Zomi Khristian te om leh amau bel daihna paktate, daihna lunggulhte bek hi lo in ah, daihna bawlte, peacemakers hi ci-in leitung in hong theih dingin ah lunggulh deih hi hang. Unau khat hi hang, Zosuan tate hi hang, sim ah mal ah om ta leng, Mangkang gam ah, Europe gam ah, America, Kawlgam ah, India om ta leng, unau khat hi hang, Zosuan tate hi hang. Tua ahih manin ah dingkhawm in ah mainawt ni. Dingkhawm in ah kilemna hanciam ni. Tua ahih kei leh mihaite bangin ah sikhawm, si khin ding hi hang ci-a Martin Luther King in a minamte a hanciam, a hanthotna pen ei Zomi Khristiante in, Zomi makaite in, sim le mal a kikhen a om Zomite in ngaihsun a i mailam ding huatkhawm dih ni.